PNTL asegura sidadaun feto ida ho inisiál PDS, tanba alegadamente falsifika dokumentu hodi simu subvensaun veteranu. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál ezekuta mandadu husi tribunál hodi halo buska ba sidadaun feto ida ho inisiál PDS iha edifísiu Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, tanba alegadamente falsifika dokumentu atu sai veterana. Xefe ekipa DNSIC, Superintendente Asistente Mouzinho Tavares Correia hateten, ekipa ezekuta mandadu husi tribunál hafoin simu keixa husi komisaun ne'ebé halo identifikasaun katak sidadaun ne'e alegadamente falsifika dokumentu hodi hetan osan veteranu nian. Ita-nia inan ida maka agora deskonfia envolve ba falsifikasaun dokumentus veteranu nian. Ne'ebé agora prosesu la'o hela. Espera katak iha tempu badak sei aprezenta ba tribunál. Ne'e halo hatene husi munisípiu ne'ebé, mas kazu ne'e deskonfia nia falsifika dokumentus liuliu ninia dedikasaun, ou ba dedikasaun eskluzivu nian. Nia falsifika ida-ne'e hodi simu osan veteranus nian. Entaun depois de komisaun identifika katak ida-ne'e dadus falsu, entaun hato'o keixa i partisipasaun ba iha Ministériu Públiku no mandadu sai. Parte segredu ida halo durante ita sai ne'e, mas iha keixa husi autoridade balun ne'ebé bazeia ba ida-ne'e ita, tribunál hasai mandadu detensaun, ita halo detensaun. Detensaun hotu-hotu ba PI tenke ser 72 horas. Ba julgamentu PI. Se bainhira ita-boot sira lembra tinan hira liubá, ita identifika kota balu ba tribunál. Iya. Ita identifika ona. Espera katak prosesu kuandu la'o ita sei identifika tan autores balu hodi submete ba justisa. Osan sei iha prosesu nia laran, tanba ne'e ita seidauk bele hatete sai ne'e sé-sé nian, maibé atu hatete dala ida tan katak nia sai arguidu ba kazu falsifikasaun dokumentus veteranu. Hafoin Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál halo identifikasaun ba sidadaun ne'e, PNTL mós kontinua buka tuir sidadaun balun ne'ebé fasilita sidadaun ho inisiál PDS ne'e. Tuir Kódigu Penál artigu 303 sita katak falsifikasaun ba dokumentu ka anotasaun téknika iha ne'ebé ema ne'ebé atu hamosu prejuízu ba ema seluk ka ba Estadu sei hetan pena prizaun to'o tinan 3 ka multa. Juliana Maria, GMN.